Шупашкар районӗнче Чӑваш Кӗремӗ этнопаркра чӑваш культурин фестивалӗ иртрӗ. Ӑна ҫӗршывра халӑхсен культура еткерлӗхӗн ҫулталӑкӗ пынӑ май йӗркеленӗ. Ку ӗҫ-пуҫ ҫавӑн пекех Президент фончӗн гранчӗ пулӑшнипе пурнӑҫланать. Паян Чӑваш Енре 128 наци ҫынни пурӑнать. Вӗсенчен 60 ытла проценчӗ чӑвашсем. Пирӗн халӑх йӑла-йӗрки пуян. Авалхи несӗлсем ҫемьепе, кил-ҫуртпа, ял-йышпа ҫыхӑннӑ пулӑмсене тӗрлӗ йӑла ирттерсе палӑртнӑ. Ҫакӑ пурнӑҫа ырӑ витӗм кӳрессе ӗненнӗ. Сурхури, Нартукан, Кӑшарни, Киремет карти, Ҫӑварни, Калӑм, Сӗрен, Акапӑтти, Уяв, Улах. Ҫаксене халь сайра ирттереҫҫӗ. Йӑла-йӗркене манӑҫа тухма парас мар, пулас ӑрусем валли сыхласа хӑварас тесе пӗлтӗр республикӑри таврапӗлӳҫӗсем регионти тӑван тавралӑх шкулне йӗркеленӗ. Чӑваш йӑли-йӗркисем, шел пулин те, манӑҫса пыраҫ. Ӑна кам астӑвать, кам хӑй хутшӑннӑ, вӗсен ҫамрӑк ӑрӑва парса хӑварма тӑрӑшмалла, ҫамрӑксене вӗрентмелле. Малтан асатте-асаннесем ҫак йӑла-йӗркепе воспитани панӑ хӑйсен ачисене. Вот. Кунта ҫак лаптӑкра мӗн чул скульптура йӑла-йӗркепе ҫыхӑннӑ. Унта пулӑҫи те пур, арман хуҫи те пур, сунарҫи те пур, ӑмӑрткайӑк хуҫалли те, хуҫалли те пур. Ӑмӑрткайӑк тытса кайӑксем тытни. Килсе курман ачасемшӗн вӑл питӗ пӗлтерӗшлӗ тесе шутлап эп. Уява шкул ачисемпе техникумпа колледжра вӗренекенсем, тӗрлӗ муниципалитетран тата Мари Элтан хӑнасем хутшӑнчӗҫ. Зинаида Воронова ал ӗҫ ӑсти ҫамрӑксене чӑваш хӗрарӑмӗн ҫи-пуҫӗ пирки каласа кӑтартрӗ. Ку е вӑл тӗрӗ-эреш мӗне пӗлтернине ӑнлантарчӗ. Сӑмах май, тӗлпулура хӗрсем хӑйсем те йӗппе-ҫиппе ӗҫлесе пӑхрӗҫ. Паян ятарласа килтӗм Чӑваш Кремне. Питӗ кирлӗ ӗҫ. Ҫавӑн енчен вот мухтав эп кам йӗркеленӗ ҫак ӗҫе, вӗсене питӗ мухтаса тав сӑмах каласшӑн. Чӑваш кӗрӗмӗ этнопаркра сӑварпа пӑлхар культурин музейӗ пур. Вӑл авалхи несӗлсем усӑ курнӑ япаласемпе пуян. Ҫак вырӑн ҫамрӑксене илӗртни, кӑсӑклантарни куҫкӗрет. Ҫавна май кун пек уявсене тӑтӑшах ирттерес тӗллевлӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Алексей Енейкин, Олег Цыпленков, Мирон Урмаков.